seo Féile Peile Gael Linn go go chonacht agus bhíar roinns gona fáinne techt trí an réhhátí le techt adla seo agus choratúsa sa bhéile ní so bhí cluichí an tróna ní agus bhí siamsaíocht na sin sa níhan bhí trána gceist agus is teachla chéile dar ire idir witain na Gaeltacht agus lucht Gaels gon na fudfad chuige agus tugann sé de scór go chuige cleachta tíh mó go tromaranga. Tá 8 foran seo tá ceiricín as an Gaeltacht agus ceiricín heis le Scáile, Rosmuc agus Béalach na Suí. Brunta chorann agus buin ar dáir na bhíonn go léamh. So mis sé cáit as Gaels go híidir os cumánmud agus tá mud sací nós ag Féile Peile Teo Rosmuc and mud nós réir dá mo taríchi agus dá ámig na gasúir siad baint an taine bheas. Bé bhí na sanam dom agus tá mé scoil ar scamán agus bhain mé an taine bheas. Tá má anam Brian agus tá mé dóag blion díis. Chomud sa go dtíon leachríomh, táilmud sa leachríomh. Camid cumú go dánig 8 scoil an seané, so bhí ar scór gasar ag chola scoil, bhí sé thcí an lug, agus dá golóra go páirt freis an séanta go namrátí, séanta go na siúpaí áitiúil, bhí me héin agus na múnta í áitiúil ar fad, cinál le gagrú an áit, dín namrátí rilí an lóisí na is mú dín an Gael Linn golóra, form glór takeíocht a chois na páiscin seo agus an coiste pobl, so bhí glór cúna an. Tháinig siad an é thart ar dóchlog agus ba siad de gimocht an jobh hééis am láin. Is mis seo sin ó kindergan. Scoilí carnaí ó mé an na slua. Bhuaimid chur an Gael Linn nniu.